Trojańska Odyseja. Troja, 1184 rok przed naszą erą. Agamemnon wzywa cię na radę wojenną. Pójdę z tobą. Daj mi chwilę. Powiedz mi, muzo, o niezwykłym bohaterze, który przemierzył daleką drogę po zdobyciu Troi. Agamemnon 10 lat prowadził krwawe oblężenie i tylko mądry Odyseusz może doprowadzić do upadku złotą cywilizację. Kocham cię, Penelopo. Moja bogini. Kocham cię bardziej niż powietrze i wiatr. Kocham cię bardziej niż siebie. A ja ciebie kocham, mój ty przystojny piracie. Jest silny jak tata. Będzie się zwał Telemach, na cześć wielkiego wojownika. Lepiej naucz go korzystać z umysłu, tak jak jego ojciec. To Agamemnon. To za wcześnie. Kiedy wzywa na wojnę, mam obowiązek walczyć u jego boku. Przysięgnij na Atenę, że wrócisz. To zależy jedynie od bogów. Ale przysięgam ci, że dopóki dyszę, wrócę do ciebie. Koniec zabawy z żoną. Przygotuj się na wojnę. Jeśli nie wrócę, daj to mojemu synowi, kiedy zostanie królem. Czekaj. Niech bogowie ci sprzyjają. Żegnaj, ukochana. Następnym razem, jak ją zobaczysz, twoje imię przejdzie do historii. Nie martw się o żonę. Ty masz wojska i taki. Ja mam greckie siły. Razem mamy 1000 okrętów. Troja upadnie. Za miesiąc będziesz w domu. Agamemnonie, muszę wrócić do domu. Nie pokonamy murów Troi.
Nie zrezygnuję. Śpią sobie ze mnie, parszywcy. Moja Helena, narzeczona, moja własność, dzieli łoże z najobrzydliwszym z nich. Zwykłym atakiem nie przebijemy się przez bramę. Skoro chcesz zginąć, by zmyć hańbę, to może sam idź na mury jak twoi ludzie i wystaw się na strzały owych parszywców. Achillesie, jestem królem. Wojna trwa 10 lat. Bogowie cię kochają. Gdyby mnie kochali, byłbym w domu z żoną. Może gdybyś miał serce i jaja do walki. Dość. Tych murów nie da się pokonać. A jednak Trojanie codziennie wyjeżdżają i wjeżdżają przez nie. Jak oni mogą, to my też. Czy w tej głowie jest jakiś mózg? Achillesie, król ma rację. Też postradałeś rozum? Nie. Musimy znaleźć sposób, żeby się tam przedostać. I co proponujesz? Coś znajdziemy. Trojanie są bardzo próżni. Bardzo. Budują pomniki i stawiają je na placach. Lubią pomniki, trofea. To one świadczą o ich wielkości. A jeśli podsuniemy im zdobycz, której się nie oprą, to musiałoby być coś wielkiego. Coś, co by im schlebiało. Tak. Co on wygaduje? Mów. Agamemnonie, jeśli otworzę przed tobą wrota Troi, czy będę mógł wrócić do domu i już nigdy nie iść na wojnę? Jeśli spowodujesz upadek Troi, będziesz mógł wrócić do domu i żyć z rodziną w pokoju. Mamy plan. 10 dni później. Przeszliśmy kawał drogi. Gdzie to cudo? Przed tobą, panie. To chyba dar. Grecy stchórzyli i uciekli. Grekom nie można ufać. Spalmy to w świątyni i wezwijmy na pomoc Krakena. I niech wszystkie greckie okręty pogrążą się w odmętach. Nie, Kirke. Greków i tak okryła hańba. Niech zaciągną ten dar do miasta. I tam uczcimy nasze zwycięstwo. Wykonać. To Kraken. Słyszeliście? Kraken to legenda. Kraken nie skrzywdzi Trojan, ale Greków tak. Ucisz się, bo ci język wyrwę. Jeśli nam się uda, wrócimy do domu. Zbliżamy się do bramy. Jeszcze nigdy nie widziałem takich bogactw. Wszystko będzie nasze. Strzeż się chciwości. Można przez nią zginąć. Skup się na mieczu i bogach. Gdzieś mam bogów? Niech żyje Priam, król Troi. Grecy zostawili nam dar. Bogowie cię pozdrawiają, panie.
Potężny Apollo, Bogu życia i śmierci, przyjmij ten dar w ofierze i obdarz nas szczęściem. Niech żyje Priam, władca Troi. Niech żyje Troja. Trojanie się cieszą, jakby wygrali olimpiadę. Kiedy wychodzimy? Poczekamy, aż uciechy sprowadzą na nich sen. Musimy szanować przeciwnika, który tyle lat był niepokonany. Dlatego ich upadek sprawi mi radość. Młody jesteś. Zabijamy, bo to nasz obowiązek. To nie sprawia radości. Zrobiłeś wielką rzecz, Odyseuszu, królu Itaki. Zrobiłem, o co prosiłeś. Wykończmy Trojan, żebym mógł powrócić do domu. Czeka nas chwała. Ojcze, brama jest otwarta. To Grecy. Wiedziałam, że nie można im ufać. Uwolnij Krakena, niech da im nauczkę. Jeszcze nigdy nie uwolniliśmy tego potwora. On zniszczy wszystko. Nie. Kraken nie skrzywdzi Trojanina. Prędzej sam zginie. Błagam, uwolnij Krakena, niech da nauczkę tym barbarzyńcom. Ratuj swój lud. Do broni. Grecy wdarli się do miasta. Kirke, prowadź do Krakena. Za mną, panie. Broń domu i kobiety. Heleno, ty zdradziecka dziwko, twoją głowę powieszę sobie na ścianie. Zapomniałem, jaka jesteś piękna. Moje miasto. Nie patrz. Tylko uwolnij Krakena i się zemści. Siostry, nadchodzi godzina śmierci. Tylko ty możesz to zrobić. By wezwać Krakena, trzeba złożyć ofiarę. Musimy walczyć. Thank you.
Nie rób tego. Kraken jest potężniejszy od bogów. Możesz zniszczyć całą ziemię. Cóż to za Grek, który ośmielił się przedrzeć przez nasze mury? Jestem Odyseusz, król Itaki. Odysie, królu Itaki, przeklinam cię i wszystkich twoich towarzyszy. Twoja żona wyjdzie za innego. Twój syn umrze bez tronu i żaden z was nie wróci do Itaki. Nie wierzę w to. Głupi Greku. Itaka będzie zniszczona, jeśli stanie tam twoja noga. Wielki Krakenie, niech się spełni ta klątwa. Czy widzisz nadchodzącą zagładę? Nie będzie żadnej zagłady. Do zobaczenia w piekle. Achillesie, nie. Rzuć miecz. Weź ją. Bierzemy cię na łódź. Wracajcie do domu. Na bogów. Zabiłam niepokonanego Achillesa. Na bogów. Nie możesz zabić Trojanina. Dopóki ona jest z nami, nic nam nie zrobisz. Weź mnie z wami. Zabij mnie. To i tak bez różnicy. Na morzu dopadnie was Kraken. Dość tych legend i klątw. Idź, Odyseuszu. Ale mnie nie zapomnij. Nie opłakuj przyjaciela, wkrótce do niego dołączysz. Nie boję się dnia, kiedy moje imię zostanie wyryte obok imienia Achillesa. Nie bądź taki pewien, przeklęty królu. Już nigdy nie zobaczysz ukochanej Itaki. Twoi ludzie drżą ze strachu. Takich ludzi bronisz? Czemu ziemia się zatrzęsła? Miasto obróciło się w perzynę. Troja płonie. Wracamy do domu. Zeusa, cóż to za potwór za nami podąża? To Kraken. Już po was. Jak mamy z tym walczyć? Nic nam nie zrobi, dopóki trojańska kapłanka jest na pokładzie. Zawsze będę po twojej stronie.
Kraken będzie cię ścigał przez wieczność, aż ty i twoje królestwo zginiecie. Zemdź, trojańska wiedźmo. Płyń, Euryloku, ile wiatru w żaglach. Opuśćmy to miejsce. Itaka, 1184 rok przed naszą erą. Picie. Wojna się skończyła, lecz król nie powraca. W końcu królowa przestanie się łudzić i ponownie wyjdzie za mąż. A do tej pory rozgośćmy się. To nasze królestwo. Królowo, przyjdź nam służyć. Myśmy teraz solą tej ziemi. Za nowe rządy witacę. Niepotrzebnie tęsknisz. Martwy król cię nie słyszy. Bezmyślny brutalu. Powinnam was wyrzucić. Chcesz wyrzucić wsparcie najpotężniejszych rodzin Witace? Chcesz pozbawić swojego syna ojca i królestwa? Uważaj, co mówisz. Nadal jesteś tu tylko gościem. Jak wróci mąż, nauczy cię manier. O ile wróci. A do jego powrotu żądamy gościnności. Jak sobie życzysz. Brakuje nam wina. Od miesięcy się tu błąkamy i nic. Kompletnie nie wiemy, gdzie jesteśmy. Chyba płyniemy na zachód. Tak, ale mimo to płyniemy na wschód. Płynę na północ, a płyniemy na południe. Boję się, że to czary. To klątwa Priama. Nie mów o klątwach. Pogarszasz wszystko. Chleb, panie. To wszystko, co nam zostało. Na ile dni mamy zapasów? Zostały tylko robaki. Nie będę jadł, kiedy ludzie głodują. Jak coś zostanie do wieczora, wtedy zjem. Teloniuszu, czy widziałeś krakena? Od wielkiego wiru go nie widziałem. Chyba już go nie ma. Miejmy nadzieję. Kapłanko? Kapłanko, aniby w jakiej świątyni. Nie wyśmiewaj się ze mnie. To jak mam cię zwać? Jestem Kirke, a ja Odyseusz. Znam cię. Twoje imię przeklęto na wieki. I co, znowu każesz mnie spętać, a będziesz skakać do wody? A po co? Troja zniszczona, mój lud wybity. I gdzie podział się mój obrońca, Kraken? Mam już tylko to, co przede mną. Tę łódź i powietrze. Nic poza tym. Masz, jedz. Skąd ta dobroć? Nie jesteś mi nic winien. Wojna się skończyła. Nie jesteśmy już wrogami. Jedz, to ostatni kawałek. Musimy zdobyć zapasy. Znasz te wody? A nawet gdyby, to po co miałabym ci pomagać? Zniszczyłeś moje miasto i mnie porwałeś. A ty rzuciłaś na mnie klątwę. Wojna uczyniła nas równymi. W pojedynkę musimy sobie z tym poradzić. Wyrzuć tę dziwkę do morza. Nie. Przyda się, jak Kraken wróci. Poza tym nie jest aż taka zła. Tutaj nie ma Trojan czy Greków. Jesteśmy sierotami na środku morza. Ona jest jedną z nas. Ziemia. Różowa wyspa. Dziwne. Skąd ten kolor? Teloniuszu, widziałeś coś takiego? Nie, panie.
To wyspa różowych kwiatów. Syreni zew jak sen cię wciągnie i co usłyszeć chcesz, powiedzą. Lecz strzeż się ich, wędrowcze dzielny, bo to spotkanie grozi śmiercią. Strzeż się, syreny. Mama śpiewała mi to w dzieciństwie. Syreny śpiewem uwodzą mężczyzn. Kto go usłyszy, idzie do nich i płaci za to życiem. Syreny to mit. Nie, istnieją naprawdę. Zadawaj im pytania, bowiem one wiedzą wszystko, ale będziesz zgubiony. Chodź do nas, odważny Odyseuszu. Słyszałaś? Co? Odpowiemy na twoje pytania. Wskażemy ci drogę do domu. Chcę podpłynąć do wyspy, żeby usłyszeć ich śpiew. Wszyscy zginiecie. Musimy znaleźć drogę do domu. Woskiem zalepimy wszystkim uszy. Przywiązać mnie liną do masztu i płyniemy w stronę wyspy. To szaleństwo. Musimy wrócić do domu, przywiązać mnie. Mocniej. Zatkajcie uszy woskiem. Odetkacie je sobie, jak miniemy wyspę. Tylko ja będę słyszał ich zew. W żadnym razie nie odwiązywać mnie. Dopiero jak się oddalimy, możecie mnie odwiązać. Może niech ktoś inny to zrobi? Nie. Muszę to zrobić sam. Jestem kobietą, nic mi nie grozi, zostanę z tobą. Dobrze. Wybaczcie mi to, co się stanie. Słyszysz coś, panie? Nie jestem pewien. Odyseuszu, czekałyśmy na ciebie. Mamy dla ciebie wiadomość. Miłość. Miłość. Miłość nie czeka na nikogo. Bierz wszystko, jesteś potężny. Tu są niebywałe skarby. Słodka miłość. I wszystko ci powiemy, bo wszystko wiemy. Mówcie, co wiecie. Penelopa czeka. I taka czeka. Pokażcie mi drogę do domu, drogą śmierci do innych dróg, a potem już prosto do Itaki. Długa podróż na południe i na wschód, kiedy słońce nie będzie wschodzić. Idź do Penelopy, do miłości. Nie drogą śmierci, musi być inna droga. Droga śmierci to niemożliwe, pokażcie mi inną drogę. Teraz już wiesz, pora zapłacić za wiedzę miłością. Chodź do mnie, chodź, mój Odyseuszu, mężu mój. Odwiążcie mnie. Błagam, odwiążcie mnie. Ona tu jest. Nie ma jej to złudzenie, nie. Jest tutaj. Przed chwilą tam była. Nie zwracaj na to uwagi, to tylko głosy. Chodź do mnie, ukochany. Moje ciało potrzebuje twojego żaru. Całuj mnie, kochaj. Odwiąż mnie, nie potrzebuję tych lin. Wiem, jak wrócić do domu. Uspokój się, królu Itaki. To są jedynie złudzenia. Nie zostawiaj mnie samej. Nie zostawiaj mnie. Chodź do nas. Uwolnimy cię. Boże, kocham cię, mężu mój. Odyseuszu, chodź do mnie. Bierzcie moją duszę, Penelopo. Bierzcie moich ludzi, statek, królestwo. Uwolnijcie mnie. Chcę być z ukochaną, błagam. Uwolnijcie mnie. Odpływamy stąd, bo król oszaleje. Uwolnijcie mnie. Penelopo, idę do ciebie. Stać. Nie możemy za nim popłynąć. Prąd jest za silny. Rozbijemy się. To płyniemy za nim. Ty możesz tu zostać. Zginie beze mnie.
bohaterze. Czekałam na ciebie. Piękna Penelopa. Wierni poddani dziękują ci za prezenty. Wracajcie do domu. Mąż będzie wściekły, jak was tu zastanie. Twój mąż nie żyje. Dla dobra królestwa i twojego syna musisz wybrać nowego męża, nowego króla. Odyseusz żyje, czuje to. I dopóki tego nie udowodnisz, będę mu wierna. Ile twoim zdaniem lud wytrzyma bez króla? Jesteście tu, bo ludzie wspominają Odyseusza. Z łatwością ich przekonamy, że rodzina królewska oszalała z rozpaczy i nie może już rządzić. To prawda. Nim wybiorę męża, muszę utkać weselną szatę, aby bogowie pobłogosławili ten związek. Jak skończę tkać, wybiorę nowego męża. Zadowolony? Będę zadowolony. Obok ciebie, Walkowie. Czy żyje? Tak. Mężny wojowniku. Teraz odpocznij. Zjedz coś. Kim jesteś? To ja uratowałam cię przed udręką śmiertelności. Gdzie jest moja żona? Teraz ja jestem twoją żoną. Jesteś największym bohaterem. Powinieneś być bogiem. Chcesz zostać bogiem? Nie. Każdy śmiertelnik chce zostać Bogiem. Co cię niepokoi, ukochany? Nie interesuje cię? Kocham cię. Ale kocham też życie i moją żonę. I syna, którego nie dane mi było poznać. Chcę wrócić do tamtego życia. Daję ci wieczne szczęście. Odrzucasz mnie jak jakąś śmiertelną wywłokę. Chcesz obrazić boginię? Chcesz razem ze swoją załogą zaznać mojego gniewu? Nie. To pocałuj mnie. Proszę. Moja pani, nie jestem twoja. Jeszcze nie. Ładnie tu. Czego chcesz?
Ta szata od dłuższego czasu się nie powiększa. Nie udała mi się. Musiałam ją poprawić. Przyzwoita szata wymaga czasu. W przeciwnym razie związek obrazi bogów. Byle nie za długo. Lud się burzy. Chcą mieć króla. Chciałbym cię zobaczyć w tej szacie. Co prawda, wolałbym ją z ciebie zdjąć. Uwielbiam zapach tych perfum. Musisz się wykazać, żeby zostać królem, Antinusie. Oczywiście. Jakbyś mnie potrzebowała, będę na dole z innymi. Owdowiała królowo Itaki. Błagam, Ateno, sprowadź mojego pirata do domu. Powiedz, co mam zrobić. Czy mój mąż istotnie nie żyje? Pokaż mi, co wiesz. Odyseuszu, gdzie jesteś? Twój mąż żyje, królowo Itaki. Jest przeklęty. Żyje w niedostępnym świecie. Prowadzi tam tylko droga śmierci. Jego sercem steruje inna. Bogini Kalipso omotała Odyseusza zaborczą miłością. Jak mam w to uwierzyć? Objawiłam ci prawdę, której szukałaś. Odyseusz. Nie bawi cię to? Czy śmierć moich wrogów cię nie uszczęśliwia? Śmierć to nie rozrywka. Od dawna jestem tu z tobą? Dla nas czas nie płynie. Tak to jest w świecie nieśmiertelnych. A moja żona, co się z nią dzieje? Żyje? Po co te pytania? Jeśli mnie kochasz, to mi powiesz. Żyje. I twój syn też. Minęło wiele lat. Smucisz mnie, okrutny Odyseuszu. Teraz to, co lubię najbardziej.
Taki los spotyka tych, co nie kochają mnie tak jak ty. Ciekawe, że mroczny wojownik nigdy nie został pokonany. Może jest po części Bogiem, bo żaden śmiertelnik nie walczy tak jak on. Ja tak. Oczywiście, ukochany. Ale ty wkrótce też będziesz nieśmiertelny. I nikt ci się nie przeciwstawi. Nie chcę nieśmiertelności. Jesteś ze mną na zawsze. Już nie masz wyboru. Jeśli nie ma śmierci, to życie jest podróżą bez celu. Nie bądź niemądry. Jedz. Zapomnisz o smutkach i wszystko będzie dobrze. Nie będę jadł. Chcę wrócić do prawdy. Do śmiertelności. Daj mi ten dar. Pozwól mi zmierzyć się ze śmiercią. Jak sobie chcesz. Idź i umieraj. Zostaw mnie w spokoju. Na zawsze. I giń. Będę walczył z mrocznym wojownikiem. Nie wybieram oręża. Zginę. Nie chcę mieć więcej ludzi na sumieniu. Zabij mnie jednym ciosem. Niech to się skończy. Masz walczyć, Odyseuszu. Walcz. Chcę umrzeć. Miej litość nad mą duszą. Wyślij mnie do podziemi, gdzie będę czekał na ukochaną. Zrób to szybko. Nie zabiję cię. Zabij go. Już. Nie zabiję go. Jestem kapłanką. Twoje czary na mnie nie działają. Jak śmiesz? Jam królową tej wyspy. Zemszczę się. Dość. Kalipso, błagam cię. Przestań, jeśli masz w sercu choć trochę prawdziwej miłości. Odejdziesz na zawsze. Wybacz. Muszę zmierzyć się z losem. Gdzie moi ludzie? Wiem, gdzie są. Też są we władzy czarów. Jak mam im pomóc? Mów. No, mów. Jak powąchają tego proszku, otworzą oczy. Znienawidzą cię za to. Wyrwiesz ich z raju i wrzucisz na powrót do świata śmierci i rozpaczy. Jak mam wrócić do domu? Musisz drogą śmierci przemierzyć podziemny świat umarłych. Wejście tam jest na zachodzie. Jeśli wyjdziesz z tego świata, znajdziesz prezent ode mnie, który doprowadzi cię do Itaki. Dziękuję, Kalipso. To twoje rzeczy. Weź je ze sobą. Gdybym nie kochał innej, zostałbym z tobą. Musisz znaleźć kogoś, kto cię pokocha.
Musimy uwolnić ich z zaklęcia. A może niech tu zostaną? Przed nami niebezpieczna droga, a żyją tu w iluzji. Nie. Prawda jest ważniejsza. Nie mamy wyjścia. Dam im wybór. Hello, my friend. Witaj, przyjacielu. Zabiorę cię do domu. Tu jest mój dom. My się znamy. Nie znasz mnie? Jestem Odyseusz. Twój król. Król? Tu nie ma króla. Dołącz do nas. O Jezusie, pamiętasz mnie? Walczyłeś u mojego boku w Troi. Pamiętasz Itakę, żonę, dzieci? Nie mam ani żony, ani dzieci. Żaden z was nie chce wrócić do domu? Coś ty zrobił z moją miłością. Co to za czary? To proszek prawdy. Gdzie się podziewałeś? Co to za miejsce? Tu jest jak we śnie. To był sen, ale już się ocknęliśmy. Pomóżcie mi obudzić Teloniusza. Uciekaj, stara wiedźmo. Już cię tu nie ma. Co robicie z moją kobietą? Kim jesteś, staruszko? Nie odchodź. Bez was jesteśmy samotne. Znowu będziemy piękne. Do Itaki pójdziemy drogą śmierci. Od czasów Orfeusza żaden śmiertelnik tam nie zabłądził. Pójdziecie ze swoim królem? Wiele widziałem w życiu. Najgorsza jest prawda. Moja żona od lat nie żyje. Dla mnie jedynym wyjściem jest życie w szczęśliwym zaślepieniu. Będzie mi cię brakowało. Dziękuję za wszystko. Żegnajcie, przyjaciele. Eurylochu, idziesz ze mną? Zostać tu, żeby spać z tymi staruszkami? Wolę zginąć u twego boku. Aesusie, idziesz z nami? Cholerna prawda. Niech Atena ma nas pod swoją opieką. Idźmy więc. Wejście do labiryntu jest tylko o dzień drogi stąd. Co to za parszywy smród? To śmierć. Albo coś bardzo dużego. Patrzcie. Co to jest na Zeusa? Nie widziałem jeszcze tak wielkiego człowieka. To nie człowiek, tylko cyklopy. Agresywne olbrzymy. Dostali po jednym oku i za to przeklinają bogów. Ten gdzieś sobie poszedł. Z daleka byłoby go słychać. Idźmy stąd, nim powróci.
Powinniśmy iść tędy? Nie. Ta droga jest niebezpieczna. Rozbijemy tu obóz, zjemy coś. Musimy mieć siłę, żeby przejść przez próby czekające nas za tymi murami. Nie jestem głodny. O co chodzi? Źle się czujesz? Nie. Ale czuję ból w sercu. Syreny mnie poraniły. Miłość Kalipso mocno mnie dotknęła. Wieczność bez prawdziwej miłości to piekło. Złamałem jej serce. My, ludzie, jesteśmy żałośni. Jesteś człowiekiem honoru. Jesteś mądry i wytrwały. Uwierz, że to była dobra decyzja. Po tym, co zrobiłem żonie i moim ludziom, nie mam już honoru. Poprosiłem ich, by porzucili raj i szli za mną na śmierć. Na mnie ciąży klątwa, ale cierpią najbliżsi mi ludzie. Może tak jak wasz król Priam powinienem spotkać się ze śmiercią. Priam już nie jest moim królem i pamiętam, że tamtej nocy nie bałeś się klątwy. Opowiedz mi o swoim mieście, Odyseuszu z Itaki. Itaka jest piękna. Jest skromniejsza niż Troja. Nie ma murów obronnych. To wyspa i morze ją chroni. Kobiety Itaki to najpiękniejsze kobiety świata. Wszyscy mężczyźni mówią tak o swoich miastach. Nie Spartanie. Chodźmy spać. Przed świtem wchodzimy do labiryntu. Jutro wejdziemy na drogę śmierci. Czujecie to? Tu coś jest. Nie patrzcie na nie. Odyseuszu, chodź do nas. Co to? Nie słuchajcie ich. To głosy w naszych myślach. Odyseuszu, zginiesz. Odyseuszu, tunele umarłych pozbawią cię zmartwień. Jeśli przeżyjesz... Aesusie, ilu ludzi zabiłeś? Ilu z nas jest tu przez ciebie? Może zawrócimy? Nie. Idziemy do przodu. Przypomnij sobie tych, których zabiłeś.
Nie bójcie się duchów. Czekają na twą głowę. A Jezusie chcą zemsty. To już chyba koniec. Dzięki, Zeusie. Gdzie jest ta Jezus? Wracam po niego. Masz. Chodź. Co jest z tym mieczem? Daj go mnie, jestem Trojanką. Uciekaj. Szybciej. Uciekaj. Pośpieszcie się, zaraz się zawali. Dziękuję, że pozwoliłeś mi go użyć. Zatrzymaj go na zawsze. To skarb z Troi. W moich rękach jest bezużyteczny. Troja to coś z innego życia, z odległego snu. Jesteś szlachetnym człowiekiem. Dziękuję ci za wsparcie w tej podróży. Pokonałeś drogę śmierci. Teraz możesz już wszystko. To jeszcze nie koniec. Musimy dostać się do wnętrza góry, żeby dojść na brzeg. Chodźmy. Itaka, 1174 rok przed naszą erą. Królowo, moja cierpliwość się kończy. Albo wybierzesz męża, albo cię zmusimy. Zostaw moją matkę w spokoju. Młody się odezwał. Lepiej ostrożnie dobieraj słowa. Nie waż się grozić mojemu synowi. Któregoś dnia będzie królem, jeśli pozwolimy mu żyć. Dość. Wybieraj. I to już. Szata nie jest jeszcze, to weźmiesz ślub nago. Dobrze, wezmę ślub. Tylko nie krzywdźcie mojego syna. Przysięgnij. Przysięgaj na pamięć męża i życie twojego syna. Przysięgam na miłość ukochanego męża, którego wybiorę. Mój wybraniec zostanie królem. Nie było aż tak trudno. Wypij z nami i wybierz króla. Nie widzę tu nikogo, kto zasługuje na miano króla.
Próba wyłoni najlepszego z was. To będzie próba umiejętności i siły. Dopiero kiedy któryś z was udowodni, że ma cechy godne króla, wybiorę męża. Idziemy już kilka dni. Zgubiliśmy się. Nie załamujmy się. Kalipso obiecała, że jeśli pokonam drogę śmierci, powrócę do domu. Jestem tak głodny, że wydaje mi się, że czuję pieczone mięso. To nie wyobraźnia. Też się czuję. Skąd dobiega ta woń? Dzięki ci, Zeusie. Czyje to jedzenie? To może być niebezpieczne. Od wejścia do labiryntu nic nie jedliśmy. Nikt nie będzie miał pretensji, że coś zjemy. Bierzmy tylko tyle, ile nam potrzeba. Jak wrócę do Itaki, złożę 1000 byków w ofierze. To mi się nie podoba. Ile tu mięsa? Ale co to jest za mięso? Uciekajmy. To cyklop. Szybko. Schowajcie się. Co teraz? Nie zniosę więcej cierpienia. Nie uratujesz go. To nasza jedyna szansa na ucieczkę. Mam plan. Czekaj, potężny cyklopie. Słyszałem, że nienawidzisz bogów na Olimpie. Nie powinieneś mnie zjadać, bo rzucili na mnie klątwę. Jak mnie zjesz, zrobisz bogom przyjemność. Mam dla ciebie dar. To eliksir, tak potężny, że nawet bogowie nie wiedzą o jego istnieniu. To napój tak silny, że ten, kto go wypije, będzie miał dość siły, żeby strącić Zeusa z niebios. Szybko. Nie wiem, na ile to powali takiego olbrzyma. Co mu dałeś?
Wyciąg z maków. Dajemy to rannym żołnierzom, żeby ich uśpić. Wypił tyle, że batalion by uśpiło. Chodźmy. Nietoperze. Już blisko. Widzę światło. Dzięki bogowie. To nasz okręt. Dzięki ci, Kalipso, za dotrzymanie słowa. Penelopo, wkrótce wrócę do ciebie. Jak będę królem, to najpierw opodatkuję wszystko i wszystkich. Wzbogacimy się. Telemachu, jakąż to próbę wymyśliła twoja matka? Nie wiem. O wilku mowa. Może sama nam powiesz, jakież to gry dla nas zaplanowałaś? Wyścig? Może zapasy? To jest łuk mojego męża. Symbolizuje umiejętności i siłę, z pomocą których rządził miastem. Kto pierwszy założy cięciwę i strzeli przez 5 złotych pierścieni, będzie miał prawo dzielić ze mną królestwo. Jeśli jest wśród was sprawiedliwy, to ta próba go wyłoni. Nie chcesz zobaczyć, kto wygra? Jest mi to obojętne. Ziemia. Piękna Itaka. Jestem w domu. To ci się należało. Też możesz tu zamieszkać. Zapraszam. Nie mam domu. To moje przekleństwo. Będę dalej pływać po morzach w poszukiwaniu perypetii. Będę ratować ludzi, tak jak Herkules. Kirke, będzie mi cię brakowało. Nie, ciebie też, królu. Walka u twego boku to zaszczyt. Królu Itaki. Jesteś mi przyjaciółką. Nie wyjdę za innego. Prędzej umrę. Proszę. Wzywałaś mnie, matko, synu.
Dziś ponownie wyjdę za mąż. Nie możesz wyjść za żadnego z nich. Ojciec żyje, jestem pewien. Będę walczył, obronię twoją cześć. Taki młody jesteś, a już wojownik. Jest ich zbyt wielu, żebyś sam z nimi walczył. Więc mam milczeć? Nie. Masz stąd wyjechać. Co? Weź najszybszy statek i płyń do Menelaosa, wsparcie. Tam będziesz bezpieczny. Weź to. To królewski pierścień twojego ojca. Jak będziesz go miał na palcu, król Menelaos uzna cię za króla. Stwórz armię i odzyskaj tron. Uciekaj, nim ci złoczyńcy narobią więcej szkód. Moje miasto się zmieniło. Zgubiłeś się, starcze? Nie, tylko dawno mnie tu nie było. Masz. Kup sobie coś do jedzenia. Konkurenci do ręki królowej zapomnieli, że hojnością zdobywa się przychylność Ateny. Co jeszcze wiesz o królowej? Ma zamiar ponownie wyjść za mąż. Penelopa? Żona Odyseusza? Odyseusz nie wrócił z wojny trojańskiej. Większość ludzi uważa, że nie żyje. Jak się nazywasz? Telemach. Telemach, syn Odyseusza i Penelopy. Powinienem się domyślić. Masz dobre serce, jak ona. Znasz moją matkę? Znałem ją przed laty. Jesteś dobry jak ona. Powiedz, kogo wybrała sobie za męża. Czy kocha tego człowieka? Nienawidzi go. A twój ojciec? Zapomniała go? Nie. Czy mógłbyś coś zrobić dla mnie? Czego chcesz? Czy pomożesz mi odzyskać tron? Kim jesteś? Jestem Odyseusz. Król Itaki. Latami marzyłem o tym, że powrócę i poznam swojego syna. Odzyskamy tron. Dość tego. Dajcie mi to. Załatwię to raz na zawsze. Próbują założyć cięciwę na twój łuk, żeby udowodnić, że są godni miana króla. To podstęp. Nikt tego nie dokona. Ja tak. Jak śmiesz, żebraku? Kto cię tu wpuścił?
To mój gość, w przeciwieństwie do was. Wyrzucić tego śmiecia. Boisz się, że żebrakowi się uda? Oczywiście, że nie. To pozwól mi założyć cięciwę. Jeśli mi się nie uda, to mnie wyrzucisz. Chyba, że się mnie boisz. Nie boję się ciebie. Jak ci się nie uda, to wyrwę ci język. Bardzo proszę. Niemożliwe, kim jesteś? Jestem królem Itaki. Niemożliwe. To kłamstwo. Zabić go. Wkrótce będziemy razem, ukochany. Mój syn. A cóż to się stało z legendarnym Odyseuszem? Osłabłeś przez te lata. Ile razy mam cię ostrzegać? Prędzej umrę, niż coś ci się stanie. Kirkę! Telemachu, co się stało? Prawowity król powrócił na tron. Jak to? Co to za ludzie? Odyseusz. Moja bogini. Tak mi tego brakowało. Król mój. Jesteś tu.
Mama. Co to? To kraken. Nadal żyje. Co to za potwór? To dąża za mną od Troi. Muszę to skończyć. Zginiesz. Idę z tobą. Nie. Potwór chce tylko mnie. Zginiesz. Jak się z nim nie uporam, do śmierci będzie mnie prześladował. Będę walczyć u twojego boku. Nie pozwolę, żeby zniszczył twój świat. Chodź tu, potworze. To mnie szukasz. Odysie. Daj mi opończy i łuk, żebym wyglądała jak ktoś z Itaki. Nie, potwór cię zabije. Sam prędzej zginie. Mam dobry plan. To ja zniszczyłem Troję. Jam jest Odyseusz, twój śmiertelny wróg. Ale nim na mnie spojrzysz, ogarnie cię przerażenie. To jest miecz Troi. A ja jestem ostatnią Trojanką, która walczyć będzie za Itakę. Nie, Kirkę. Nie. Zostaw ją. Kirkę. Odyseuszu, wreszcie spłaciłam swój dług. Zaraz ktoś ci pomoże. Nadeszła pora, bym dołączyła do swoich w świecie umarłych. Czekają na mnie. Zbyt długo mnie nie było z nimi. Żegnaj, słodki Odysie. Twoje imię przejdzie do historii. Żegnaj, waleczna księżniczko i przyjaciółko. Jesteś moim przyjacielem. Nie wiedzieli, co po wiekach będą o nich mówić.
Nie czuła śmierć, zadała ich sercom bezwzględny cios. Czy będą pamiętani, bo tak szlachetnie walczyli, bo tak głęboko wierzyli i tak mocno kochali? Bowiem to są nasi przodkowie, którzy żyli w czasach bogów i honoru. To nasi protoplaści, z których możemy być dumni. Herosi tej epoki zawsze będą dla nas wzorem. Wersja polska, SDI Media Polska. Czytał Tomasz Śliwiński. Come from